Ahır zaman informatsion programması devam ete, studiyada Nadir Dittanov ve Dinara Avaz. Üç, eki, bir. Başlaymız, studiya, grimör, saqlan, saqlan! Yazamız. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde Ahır zaman informatsion programması çıqmaqta. Studiyada Dinara Avaz. Ve Nadir Dittanov. Soñki haberlernen tanış etemiz, demek, başlaymız. Keriçte qırımtatar oligarhı peyda oldı. Onıñ işi neft, altın, elmazlar degil. Erecep ağa paromda on dane tandır yerleştirdi. İş adamı Resul Velilâyev öz apayına Qarasuvbazarnıñ yarısını bahşış etti. Toqta, ya bu yañılıq degil de, o keçken sene yarısını bağışlağan edi de. Doğru, bu sene qalğan yarısını bağışladı. A, maşallah oña, maşallah. Devam etemiz, nevbetteki haber, Noğay, Tat, yalıboylarnen beraber yañı tatarlar peyda oldı, Çoñğar tatarları. Olarnıñ efsane, masal, çıñ ve maneleriniñ esas qaramanı Refat Çoñğarovdır. Qıymetli dostlar, acele, acele haber bizge keldi, Üskütke kelgen Santa Klausqa al-azırda sunnet yapıla. Vaqia yerinde bizim mühbirimiz çalışmaqta, Secelil Halilov. Secelil, sen canlı bağda. Bu Siz kelin yarın mında bizni qalacaq, eşitesiz, añladıñ? Secelil? Mıyıqlarnı kimge qaldırdıñ sen? Secelil, siz Çet azırsız? mikrofonı közüm körmey. Siz O, canlı biz mında ne bağda. turdıq aslı, bir şey körünmey. Secelil. Onıñ manzarası yahşıca körünsin dep turdıq. Buyurıñ, Secelil, siz bizni eşitesiz? Başla. Buyurıñ, eşitesiz? Elbette eşitemiz sizni. Selâm aleyküm, Nadir, selâm aleyküm, Dinara hanum. Biz, körgeniñiz kibi, Üsküttemiz ve bu yerde sünnet merasimi başlanmaq kerek. Aha, eşitkenimiz kibi, endi başlandı. İşte, dostlar, Ayaz dedemiz Başta razı olmağan edi, qarşı çıqqan edi, amma soñra bu merasimniñ em maneviy, em de ameliy faydalığını añlap, razı oldı. Dostlar, bundan soñ Reskomnats qartbabamıznı deportirovanıy cedveline kirsetip, lgota boyunca uçastok aldırtacaq. Studiya. Bizim mahsus yayınımızda mühbirimiz Seycelil Halilov bulundı. Al-azırda o Üsküt köyünde, anda endi bilgeniñiz kibi, Santa Klausqa sunnet yapıla. Bu yıldan başlap qırımtatar toylarınıñ reglamenti deñişti, rubl yerine rakuşnâk yapıştıracaqlar. Çalğıcılar endi KAMAZlarnen kele, eñ balabanı Hayat çalğı taqımında. Devam etemiz, şimdi ise, qıymetli dostlar, merhametlik daqqası. 55 yaşında Memet Abduretipov yardımğa muhtac. Memet ağa nice-nice ağırlıq ve qıyınlıqlardan keçti. Qırımda olğan şimdiki krizis qorantasını ğayet ağır alğa ketirdi. Bugünde-bugün o, öz eviniñ üçünci qatını bitirip olamay. Yardım qolunı uzatmağa istegenler Memet ağanıñ evine, Haşarğa davet etile. Haşar, prospekt Pobedı, 39, drob 5 adresi boyunca Sovremennik binası yanında keçirilecek. Qıymetli dostlar, kene de acele haber. Mına aytalar ki, muqayt oluñız, Qırımda yañı alim peyda oldı, o, boqoluboq alim. O, paralarnı baylardan ala ve fuqarelerden de ala. Boqoluboq degilmi o? Körseñiz, yahşı etip kötek beriñiz, yahşımı? Bunıñnen biz yayınımıznı yekünleymiz, sayğılı dostlar, Qıyış yaşayış yayınında daa körüşkence sağlıqnen qalıñız. Çoqtan-çoq körüşmek üzre. Çoq sağ oluñız. Men saña ayttım da, birinci kere meni canlı yayınğa qoymağa asıl da olmay. Bayağı şaşmaladı.